Sí, sencillo. Vamos a mezclar toda nuestra colección de slime. Es que la han llamado a mi padre, se me ha cortado el vídeo y lo tengo que hacer otra vez. Entonces ya he mezclado 3, ¿vale, chicos? Uno me he quedado un poquito porque me encantaba. Ahora vamos a... Mira, en este. Creo que me tengo que ir, chicos. Seguiré en otro vídeo, ¿vale? Vosotros tranquilos. Que si no hago este vídeo, lo haré en otro. Buah, este slime huele fatal, pero me encanta. Que lo hice yo, entonces me voy a quedar un poco y este trozo lo voy a dejar ahí. Ahora me voy a mezclar este. Cuando me vaya, seguiré en otro vídeo, ¿vale? Mezclándolos. Va, que no puedo abrirlo. Voy a echar primero los pequeños, ¿vale? Mira, que los tengo aquí en esta cesta. Venga, vamos a ir echando todos. Este y después lo guardamos en un bote. Este. Este. Este que también es que me encanta. De los primeros que hice con la cola Cleopatra. Que me hago mucho daño con esto. Al menos he mezclado unos cuantos, chicos. Mirad, este es el rojo. Me voy a guardar, no me voy a guardar nada, ¿vale? Lo voy a echar entero solo por vosotros. Porque a mí ese me encanta, ¿vale, chicos? Necesito, de esta cesta, necesito echar el último, que es este. A ver si puedo. Es que están congelados, chicos. Entonces, están temblando del frío que tengo con estos slime. Bueno, yo creo que tengo más slimes. Esperad un momentito. Porque yo creo que sí que tengo más slimes. A ver, espera. Que los tengo aquí al lado. Sí, sí. Chicos, yo ya no tengo más. He mirado, ya no tengo más. Solo es este el último. Venga, que puedo abrirlo, que puedo abrirlo. ¡Toma, chicos! Hemos podido abrirlo. Este no me gusta tanto, entonces voy a echar todo. Poco a poco. Ay, que mi madre va a dar una vuelta. No, chicos, y ahora vamos a guardar todo el slime aquí, adentro. ¿Has visto a papi? Yo no. Vale. Lo vamos a guardar, chicos, en este bote. Vale, vamos a esperar. Esto pesa un poquillo. Mirad, chicos, qué grande. Espera, que os lo voy a enseñar. ¡Ay! Este es el que me guarda un trozo. Va, vamos a echarlo. Bueno, aquí tengo un trocito, ¿vale, chicos? No se ve muy bien, pero voy a mezclarlo con eso. ¡Ay! Me encanta, chicos. Vamos a meterlo. 3, 2, 1 y... Venga. Ay, chicos, está apretado, mirad. Está apretado. Bueno, ya está bien cerradito. Y ya está. Vamos a recoger esto un poco así mal. Un poquito mal, así y todo. Y ya está. Ahora. Bueno, chicos, y espero que os haya gustado este vídeo, que he hecho todo por vosotros, porque yo mezclar mis slime, qué pena me da mezclarlos, ¿sabes?
Bueno, y espero que os haya gustado este vídeo, como ya os he dicho, darle like, suscribiros y activar la campanita de suscripción. Esperad un momentito. Ay, es que qué pena la mezclar mis slime, tío. Bueno, y hasta el siguiente vídeo.